I often get questions about these two words. And let us see that. The two words Irukku, Irukkudhu, that can be roughly translated as it is, there is, to be, and it is actually a verb. They are often used in Tamil on its own and are also used with other verbs. Anywhere you can use Irukku, you can also use Irukkudhu. Both are fine. How is it? இது எப்படி இருக்கு? Or இது எப்படி இருக்குது? I tell you, this line gained popularity through a movie dialogue, and it is sometimes it goes in the tone இது எப்படி இருக்கு? Meaning, how is it? Or how is this? You'll hear that as a stylish phrase often among young people to show off something. இது எப்படி இருக்கு? And you can also use Irukkudhu. Here in the image, the bride and groom are running off happily. இது எப்படி இருக்குது? இது எப்படி இருக்கு? இது எப்படி இருக்குது? If you wish to give a super quick revision to what you have learned every now and then, you can watch the Instagram channel that can help you to revisit the phrases. The Instagram is Learn Speak Tamil. Is Sundari inside? Sundari ulla irukku? Or Sundari ulla irukudhu? Sundari ulla irukku? சுந்தரி உள்ள இருக்குது. எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்கு? Or இருக்குது? How are things coming along? Or simply, how are things? Very commonly used phrase in Tamil when you meet someone. எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்கு? How are things going? எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்கு? எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்குது? எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்கு? எல்லாம் எப்படி போயிட்டு இருக்குது? It is difficult. சிரமமா இருக்கு. There's some problem there. அங்கே ஏதோ பிரச்சனை இருக்கு. It will rain in the evening. சாயந்தரம் மழை இருக்கு. Or இருக்குது. All of these phrases you can also use இருக்குது instead of இருக்கு. It is difficult. சிரமமா இருக்கு. There's some problem there. அங்கே ஏதோ பிரச்சனை இருக்கு. It will rain in the evening. சாயந்தரம் மழை இருக்கு. Hope you learned some phrases through this video, and be sure to like and subscribe. Press the bell icon to be notified of new videos and watch the 160 plus videos whenever you find time to learn Tamil in a simple way. Vanakkam.